Governu kontinua hamoos fatin ne'ebé komunidade husik ona hodi harii moru protesaun. Iha fulan hirak liubá, governu liuhusi ekipa SEATOU deside hasai obrigatóriu komunidade uma-kain 100 resin ne'ebé hela iha mota laran iha aldeia Moris Foun, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, tanba governu konsidera fatin ne'e risku ba dezastre naturais. Durante fulan rua, komunidade uma-kain 100 resin ne'e hela provizóriu iha fatin karantina Tasi Tolu, maibé daudaun ne'e governu fasilita ona komunidade sira hodi fila fali ba ida-idak nia munisípiu. Iha kuarta semana ne'e, governu hahú hamoos ona fatin ne'ebé komunidade harii uma ba hodi konstrui moru protesaun. Laran ita la hadi'a, ne'e hela para atu hadi'a bronzong ne'e. Atu loke bronzong iha barreira para tahan mota ne'e. I ne'e sei la hela, ema la hela iha mota laran ne'e. Ne'e sai ona. Labele hela tan para fó risku fali, depois governu sei lori todan tan ba futuru, depois kuandu bee mai hasai tan fali, selu fali tan, buka tan osan selu tan. Tinan mai bailoro, governu liuhusi APC, bombeiru sira tau de'it osan para hodi hasai de'it, selu de'it maluk sira bee hoban ne'e. I tinan kotuk ne'e balu simu to'o dala tolu, dala haat, dala lima. Dadus iha hela, mas koitadu. Ita atu dehan sira, povu ki'ikoan be prontu. Ita haree trata povu sira-ne'e hanesan ba. Mas tenke hatene an katak, halo favór, sira ne'ebé mak sente dehan labele ne'e simu osan ida iha agora ne'e, labele ba kuda tan osan ne'e iha mota laran. Halo favór buka fatin ba iha. Hela sama iha ponte sorin, tuir planu no programa Obras Públikas ne'e, ita sei loke, governu sei loke estrada. Tanba ne'e, sira ne'ebé mak hela tiha ne'e bronzong nia leten, cor tan tiha bronzong sai fali ba fondasi ba uma ne'e, sira tenke koopera ho Estadu, tenke koopera. Tanba ne'e bronzong ne'e mota ninin, i sei husik livre 10 metros para depois governu atu tau estrada tuir mota sorin, i mai to'o ponte Kasnafar. Tuir observasaun GMN, komunidade sira balun halibur batako no kalen aat sira ne'ebé maki dudu hodi bele uza fila fali. Tuir informasaun husi ekipa Obras Públikas, vítima sira-ne'e seidauk hetan pagamentu, tanba dokumentus seidauk kompletu. Abraão Amaral, GMN.